Tes, tes. Horas, Shalom amang inang. Ala naing masuk nama parhalado dohot seksi parupuan. Jongjong mahita diingin nganat tabe.
Hudul Mahita. Shalom, selamat hari Minggu, Amang, Inang, dan anak-anak kami, remaja Naposo Bulung. Selamat Paskah untuk kita semua. Yang terhormat Amang Pendeta AP Nababan sebagai uluan HKBP Bogor dan Inang, puji syukur kepada Tuhan kita Yesus Kristus yang senantiasa memberikan anugerah kepada kita semua sehingga kita beroleh sukacita. Hari ini gereja kita mengadakan Parheheon, seksi perempuan, sebagai ungkapan syukur kita di pesta Paskah ini. Kristus Tuhan, Kristus telah bangkit. Atas nama seksi perempuan Huria HKBP Bogor, kami mengucapkan terima kasih atas partisipasi seluruh jemaat, khususnya perwakilan 16 sektor yang ikut menaikkan puji-pujian dalam ibadah Passion sebagai rangkaian Pesta Parheheon Seksi Perempuan HKBP Bogor 2023. Harapan kami kita bisa mengembangkan kegiatan tersebut di sektor kita masing-masing. Terima kasih kepada Inang Ketua Seksi Perempuan Huria HKBP Bogor dan seluruh pengurus Seksi Perempuan. Terima kasih kepada seluruh panitia penyelenggara. Terima kasih kepada anggota Seksi Perempuan, anggota KOR Punguan Ina, dan Inang guru kami. Terima kasih kepada Ina perwakilan sektor. Pada kesempatan ini kami mengharapkan kehadiran perempuan di 16 sektor yang ada di Huria ini dalam persekutuan ibadah dan KOR Seksi Perempuan yang dilaksanakan setiap hari Jumat mulai pukul 15.00 WIB, dan kami juga mengharapkan kehadiran Ina di Huria dalam program-program kegiatan Seksi Perempuan yang akan dilaksanakan sepanjang tahun 2023. Sebagai perwakilan panitia, kami menyadari kekurangan dan keterbatasan kami dalam melaksanakan kegiatan ini. Untuk itu kami menyampaikan permohonan maaf yang sebesar-besarnya. Semoga Tuhan memberikan waktu dan kesempatan kepada kita di tahun-tahun yang akan datang agar kita dapat melakukan yang lebih baik lagi. Terima kasih, Tuhan memberkati.
tapahohoma tapai hutiuma acara naung di parade di hita. Hurian itu hatta marlas ni roha do hita sadarion marningot naung monang Kristus manaluhon hamatean. Dang margogo be sorop ni hamateani maniopi akana porsea di Tuhan Yesusi. Laos ari haheheon ni Yesusi do nang natahalason ganup ari Minggu. Laos songonima di hajong jokon ni paropuan di paskan na parjoloi. Nagabe sitidangi na parjolo di haheheon ni Tuhan Yesus. Ido nang natahalason sadarion. Rap mamestahon hita di parheheon paropuan ni huriata. Di bagasan gurasan ni hamonangan ni Kristus manaluhon hamateani. Hupasahat tamima. Selamat Paskama di hamu saluhutna. Selamat Paskah manang di hamu. Haheheon ni Kristus yan namate. Papatarhon. Ibana do pargogo naso hatudosan. Jala molo porsea hita di Tuhan Yesus naung hehe sian namate. Hita pe hehe do rapon Kristusi. Marid de mahita. Pesta Paskah Tuhan, Pesta Paskah haluan, sian hamateani, sian hamateani. Tuhan Yesus do pahasuang hangoluan asonangan tu saluhut comai. Taluho manua toru dam tarbaheng tihiopanku Raja si parngolui, Raja si parngolui. Hamatean hamagoan nasopola habiaran nungan talui sude. Tuhan Yesus dona monang, Tuhan Yesus do pasuang lasi roha damepe, lasi roha damepe. Diuhan gulung mahatana na porsea di ibana dan nagumon mahube. Marhite-hite goarni debata ama. Dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot goarni to di parbadia. Na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Unak ko mabiar. Audo bonana dohot ujungna. Namangoludo. Jala naung mate doau na jolo. Jala idama. Audo namangolu rodi saleleng ni leleng na. Jala diaudo anak hisu ni banuatoru. Dohot hamatean. Haleluya. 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 Haleluya.
Tuhan Yesus Tuhan nami, namadok mauliate dohami tuho, ala di taluho kodo dosa dohot hamatean, marhite-hite hamamatemi, ala di sodangi ho tanoman nami, asa marpakirimon na mangolu hami, ala ni haheomi, dang pola be mabiar hami mida hamatean, ai hodo ulu nami, ruas mudo hami. Di pausat todo hami sian haholomon tu hati uron, sian hamatean tu hanguluan. Atong pargugui mahami mamuji dohot mangului ho ari-ari. Pasanga poko di bagasan hapor siaon na mangulu, pai masahat tami tulabungmu. Amin. Roh Tuhan Yesus, anak sasada, para siroha, parholongi, mate ibana, humoko kita, rumartanu mani angin Jesusi, Allah Jesus, rodo ari sogon mangoluang dang mabiara ubutudu sonang ramrapon Jesus, sonang maaw alalangin Jesusi. Di paraloan adunganana posdoro aku di ngoluki pamonangona awanakuna alanangunang jalahi itu aki Allah Jesus, rodo ari sogon mangoluang dang mabiara ubutudu sonang arapon Jesus, sonang maaw alanang hini Jesusi. Patik ni debata di pesta parjolo parningotan ari haheon ni Tuhan Yesus. Imana tarsurat di Roma onom, mamukasian ayat 10 sada satu ayat 12. Sumatusima rajumi hamu dirimuna, songon naung mate di dosai. Alai mangolu di debata di bagasan Kristus Yesus. Atong unang madosai mga rajay di bagasan daging muna na olo matei mangului hisapna ido sahatna rap mangidugugo mahita tu debata ali Tuhan debata say pargugoy mahami mangulahon na hobarto pati ini. Amen.
Tatopoti madosa tadiado panidebata, martangi yang mahita. Ale Tuhan debata, amanami pargogo naso hatudosan, para siro hamidahami halak nadangolon, narodo hami tujolo manopoti dosa nami nagodangi. Di bagasan hajahat dohami tubuh, jaladang adong hapor seaon di bagasan rohanami hian. Saluhut dohami manibil siad dalammu. Hupar hatopot tami, girgirad do pehami holan majalahi akan nadi tanoon. Isarani hamoraon, hagabeon dohot hasangapon. Hurang dotiki dohot parsitutuon nami majalahi arta banua gijang. Patiur marohanami. Asa say jumolo hujalahi hami harajaommu. Dohot hati gorammi. Jalapos rohanami. Tabahonommu do dihami aka odeng. Say unang paingot-ingot akado sa nihaposon nami, dohot pangalausion nami. Say ingot mahami hobar tu asin ni roham dohot denggan ni basam. Ala ni goarmu, ali Tuhan Yesus, marpamuati maroham di dosa nami nagodangi. Amin. Tangihok kamu mabaga-baga ni debata taringot to hasesan ni dosata. Humokopita gabe dosa ibana naso tumadda dosa. Asa gabe hati goran ni debata hita marhite ibana. Hasa ngapon madi debata na digijang. Amin. Tuhan Yesus aina hidup ibana songona hidup nai. Haleluya, haleluya, nungahi Yesus. Haleluya, haleluya, nungahi Yesus. Ia kaboru-boru laudo tu tanomani dan isi Tuhan Yesus lungahi isiani. Haleluya, haleluya, lungahi Yesus. Haleluya, haleluya, lungahi Yesus. Refleksi Paskah. Juluanan nadohamu tu Galilea. Unak kamu mabiar. Hurian nahina holongan ni Tuhan Yesus. Tung lunguddo pakilalan ni akasisean ni Yesus. Akka natorop na makaholongi Yesus. Tarlumobi akka paropuan naung solhot tu Yesus alahama mate ni Yesusi. Alai alani balga ni holong ni rohana sida. Dang gabetar bonom na sida diarsak. Nang pemakkolom do peari. Dang gabe mabiar akka paropuani na ing lao tu tanoman. Papatarhon holong ni rohani na sida di Yesus. Alai alani balga ni holong ni rohana sida. Dang gabetar bonom na sida diarsak. Nang pemakkolom do peari. Dang gabe mabiar akka paropuani na ing lao tu tanoman. Papatarhon holong ni rohani na sida di Yesus. Alai alani balga ni holong ni rohana sida. Dang gabe mabiar akka paropuani na ing lao tu tanoman. Papatarhon holong ni rohani na sida di Yesus.
habaranion si songoni manian. Nasay totong mian diakka paropuan ni huria. Patuduhon haporsiaon na tutuhani. Maulia tema di debata na pamonang hita marhite-hite haheheon ni Tuhata Yesus Kristus. Masay gudang do nuaingon na mabain hita mabiar. Alay tarlumobi mai biar tuak ka parnguluanon. Mabiar akan natoras. Ala godang ni ela-ela hamajuan teknologi internet. Naboy mabain siga akayanak kon. Mabiar aka parkarejo. Ala odam-odam PHK. Mabiar aka naposo. Ala sodapot dope parkarejuan. Songoni nang sirokap ni Toddi. Songonido nang aka paropuan na lao tu tanomani. Mabiar nasida. Aladang disibak ni Yesus. Alay didok suru-suruan ni debatado tu nasida. Juluanan na dohamu tu Galilea. Nak kamu mabiar. Ale Yesus Kristus naung manuluhon hamatean. Sayhoma manuluhon dohot mamundihon hami di perdalanan ni ngolun nami. Buasa didok juluanan na tu Galilea. Di Galilea do Yesus mangubah panatapan ni ngolu ni sisean. Sian si jala deke gabe si jala jolma. Di sido patu patadda halongangan. Aek gabe anggur. Laos di sido di dok tu sisean na. Naidaon na sida dope. Lan akatadda na ubal ga dope patu paon ni Yesus. Dung haheheon ni Yesus. Di Galilea manaing pasunggul honon, dohot patugon ni Yesus haporseaon, dohot pakirimon siseanna, pabuwa dada marujung ulaon na di portibion, torus do mardalan parsuruon na tu siseanna, mamaritahon barita nauli. Asa marhite pesta parheheon niya kaparopuan ni huria sadarion, naing maalani parjupangan dohot Yesus di Galilea. Naung mangubah ngolu tu ngolu na baru. Ima ngolu nasay mga sahon hagogoon ni Yesus di ngoluta. Pinuji madebata amani Tuhata Yesus Kristus. Naung manukuhon hita padualahon. Sian godang ni asing rohana. Marhite-hite haheheon ni Yesus Kristus yang akan namate. Asa marpakirimon na mangolu hita. Borhat sian pesta parheheon ni akka paropuan sadarion. Naing malam hobas paropuan ni huriata. Gabe parbarita nauli. Di tonga-tonga ni keluarga. Songoni nang di tonga-tonga ni huria. Ikondo buanon tabarita tunginganan na ulumi ima ulong na asitungan dami na manotongi dami na manutongi ay naong bisar doha Hata ni debata turpuk di pesta parjolo haheheon ni Tuhan Yesus. Imana tarsurat di Pesalmen 110 ayat 14 sahat rodi ayat 20 sada. Jahoba do pargogokku dohot edekku jadi gabe hatuaokku ibana. Suara ni olup-olup dohot hatuaon masaringar di undung-undung ni akka patigor.
siamun ni Jehovah do si bahen hamonangan. Tibul situtu do siamun ni Jehovah do si bahen hamonangan. Dang tagamon mate au, saya na mangolu do au, asa hupa jojor aka pambahen ni Jehovah. Nung ngagogo tutu di pisang Jehovah au, alay dang tu hamatean au di pasahat. Ukap hamu madiau aka bahal ni hati gorang, asa hubongoti aka ilaho mamuji Jehovah. Oddo bahal ni Jehovah, bongotan ni aka partigor doi sogut. Mandok mauleate maau diho, alana di au siho au, jala menjadi hatuaku. Ima sahakna, mertua do akan natumangihon hata ni debata, jala nau peopsa. Amin. Sai tamuji di batata, ale ajol mani, aina hidu tuhata, siang hamateani, di pasidung Yesusi, uluna sasude, patupahong haluau, di saluhun hajal mau. Anggo hutang hidosaku, dikarari Yesusi, hido hapur seauku, dinatina onai, lungan tulus patihi, lungan itu primasi, dinahihi mana, rodi ahamuluanda. Taha tidak ko maha porsiaw tay, songon nahina tidak ko nidongata saha porsiaon di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na sohatu dosan, na tumopalangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabe siat todi parbadia, adorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di panguhuman ni silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tuat tubanua toru dong ditanom, na mulak mangolu di hari patoluhon, na manaik tu surgo, lau hudul tu siamun ni debata Jehovah, amanai pargogo naso hatu dosani, di sima ibana pay mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea di todi parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hato panihalak Kristen akan nabadia, dohot dia sesani dosa, dohot dihatai namado, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot dihanguluan na sorasuda. Amin. Tapuji madebata marhite kor gemende.
Tikting namasa dohot nanaing masa dihita di bagasan samingguon Minggu sia April 2020. Naparjolo goarni Minggu. Goarni Minggu ta sadarion ima Minggu Paskah Parjolo. Topik Minggu Rapon Yesus di Pahehe. Paningotan ari haheheon di Tuhan Yesus pesta Paskah Parjolo. Sadarion Minggu sia April 2020 tolu pesta Paskah Parjolo. Ima paningotan ari haheheon di Tuhan Yesus. Domutusi acara buah-buah ijuk nunga dipatupa di dua inganan masuk pukul 4:30 WIB. Buah-buah ijuk sekolah minggu dohot natoras maringanan di Bukit Tunggul. Buah-buah ijuk tu umum maringanan di gereja. Parmingguan Paskah Manogot masuk pukul 7 WIB. Parmingguan Paskah Arian masuk pukul 10 WIB. Laos pareheon seksi perempuan. Parmingguan Paskah Arian masuk pukul 10.04 WIB. Parmingguan Paskah Botari masuk 10 WIB. Pesta Paskah Paduahon. Hari Senin 10 April 2020 tolu ima pesta Paskah Paduahon paringotan ari haheheon di Tuhan Yesus Paskah Paduahon. Marminggu dohita disi masuk pukul 10 sia WIB. Pinangidoma tu aka kategorial asa mangendehon ende puji-pujian di Paskah Paduahon. Dakdanak na sorang. Nah di hari Minggu 26 Maret 2020 tolu di basa-basahon tuhata do sada dakdanak boru anak pertama di keluarga ni amata Faisalko Avrisal Parasian Siagian Inata Herti Nehemia Boru Sialagan alamat sektor Penial. Hipas do dakdanaki dohot natorasna. Huria pasahaton selamat di parsorang ni dadangnak tu keluarga. Sai di pasu-pasu debata madak danaki simbur magodang gabe si habiari debata jala si baen las ni roha tu natorasna. Keluarga baru. Mamuka sadarion Minggu si April 2020 tolu tajalodo gabe keluarga baru HKBP Bogor ima A keluarga Beni Marulitua Sinaga Indriani Borusagala alamat sektor Penial. Manjalo pasu-pasu pardongan sarepion tanggal 4 Maret 2020 tolu di HKBP Bogor. Nasina Minggu pukul 10.04 WIB. B. Keluarga Faisalko Afrisal Parasian Siagian Herti Nehemia Borusialagan alamat sektor Penial. Manjalo pasu-pasu pardongan saripeon tanggal sia April 2020 sada di HKBP Bogor. Nasida Minggu pukul 10.04 WIB. Huria pasahaton selamat datang di HKBP Bogor. Anggiat manasida gabe ruas naringgas Minggu dohot marhuria. Ruasna tambah. Mamuka sadarion Minggu sia April 2020 tolu. Tajalodo gabe ruas ni HKBP Bogor ima keluarga Situa Effendi Tambunan Lingseria Boru Situmorang do dua halak anak nasida naro sian HKBP Cijantung Resort Cijantung Distrik Walu DKI Jakarta Raya alamat sektor Judea. Nasida Minggu pukul 10 WIB. Pinangidoma tu keluarga asa jongjong di Hundulana. Mauliate Hundul Mahamu. Huria pasahaton selamat datang di HKBP Bogor. Anggiat manasida gabe ruas naringgas Minggu dohot marhuria. Ruas napinda mulai Minggu sadarion si April 2020 tolu. Nunga pindah parhuriaon ima keluarga Junias Pahotan Sianturi Dewi Romauli Borusi Mamora dohot tolu halak dakdanak nasida alamat sektor Piniel pindah tu HKBP Tangerang Kota. Anggiat magabe ruas naringgas marhuria nasida dirhuria natinopotna. Pesta parheheon seksi perempuan. Pada hari ini Minggu 9 April 2023 di ibadah pukul 10 WIB adalah pesta puncak parheheon seksi perempuan. Sehubungan dengan itu, A. Situa dan calon situa perempuan bertugas di ibadah pukul 10 WIB sebagai pelayan minggu. B. Prosesi memasuki ruang ibadah diiringi tortor dari ina sektor
sekaligus menyanyikan lagu pujian dari seksi perempuan dan perwakilan INA dari sektor di depan altar sebelum ibadah dimulai. C. Pembagian snack dari seksi perempuan untuk semua jemaat yang beribadah setelah selesai ibadah Paskah pukul 10 WIB. D. Kor seksi perempuan mengisi pujian di ibadah Paskah kedua, Senin 10 April 2023. Honaruhut Parmahanion Dohot Pamicangon. Mamuka Minggu Sadarion Sia April 2020. Honaruhut Parmahanion Dohot Pamicangon do Ima Eva Lydia Boru Hutagalung Ruas Ina. Alamat sektor Ebenezer. Alamat Marsi 22. Dang B Etengon Nasida Gabe Ruas ni Huriata. B. Suryati Borusiagian Ruas Ina. Alamat sektor Nazaret. Alamar Hamulian So Pangotoyon ni Huria. Dang B Etongon Nasida Gabe Ruas ni Huriata. Paborhaton dohot mangojakon pandita fungsional di hari Minggu nanaing ro 16 April 2020 tolu di parmingguan pukul 10 WIB ni uluhon ni Preses HKBP Distrik 20 Walu Deboskap Pendeta Nexon Simanjutak MTH Patupo ni Huriata do Paborhaton pendita fungsional Pendeta Yanti Masida Sitohang STH Hombar tu SK Pucuk Pimpinan HKBP nomor 36 garing PDT garing SK garing Sada garing 2020 tolu. Gabe Uluan Huria di pos pelayanan HKBP Karang Bahagia Resort Cikarang Distrik 10 Sia Bekasi. Jala mangojakon pandita fungsional Pendeta Robinson Salomo Batubara MTH. Hombar tu SK Pucuk Pimpinan HKBP nomor 38 garing PDT garing SK garing Sada garing 2020 tolu. Namutasi Sian HKBP Cilincing Resort Jatiwaringin Jakarta. Mardomu Tusi A. Acara Ramatama di Patupa di gedung lantai Sada Dung Simpul Parmingguan. B. Pinagwidoma 2 halak ruas perwakilan di Ganup sektor mandohoti acara Ramah Tamai. C. Tolu halak perwakilan ni sudah seksi-seksi dina tolu dewan mandohoti acara Ramah Tamai. D. Papungu pelian dohita disi di bagasan amplok tupak tu inang pendeta Yastia Masida Sitohang STH. Tatang yakonma asamardalan ulaoni hombar tulomo ni rohani debata. Amplop kantong keempat Pesta Pareheon Seksi Perempuan. Pada hari ini, Minggu 9 April 2023 di semua ibadah, kita akan mengumpulkan persembahan dalam amplop kantong keempat seperti biasanya dalam rangka Pesta Pareheon Seksi Perempuan untuk mendukung program Huria dan kita akan memberikannya ke depan altar. Punguan Parhalado di hari Selasa 10 April 2020 tolu dung sipul pembahasan tupuk di sermon Parhalado patupau ni Parhalado HKBP Bogordo pangapulion tu keluarga ni Amata Ape Sinurat Situa Boru Simamora di patupa di lantai dasar HKBP Bogor ima di Parmonding ni Natoras Nasida di Minggu Nasafu. Partangyangan sektor hari Rabu 12 April 2020 tolu sektor Ebenezer di bagas keluarga J. Sitompul Boru Silaban. Sektor Kapernaum di bagas ni keluarga J. Silalahi Boru Nababan. Sektor Galilea di bagas ni keluarga Situa H.A. Haryanja Boru Sipayung. Sektor Nazaret di bagas ni keluarga Alumban Gaul Boru Siagian. Hari Kamis 10 tolu April 2020 tolu Sektor Filipi di bagas ni keluarga P. Pangaribuan Boru Sibarani. Sektor Roma di bagas ni keluarga S. Sinaga Boru Sinurat. Sektor Peniel di bagas ni keluarga Situa M. Marpaung Boru Manurung. Sektor Kana di bagas ni keluarga R. Hasibuan Boru Manurung. Na Parpudi Parhepengon. Saldo pertanggal 31 Maret 2020 tolu godangna 286.784.557 rupiah. Saldo ruas mangurupi ruas ono 17.887.000. Pemasukan
120 sia juta 270.504 rupiah. Pengeluaran 110 juta 485.000 sia 55 rupiah. Saldo pertanggal 7 Maret 2020 godangna 303 juta 457.000 rupiah. Songonima tikting namasa dohot masa di huriata. Debata mana toktong mamasu masuhita. Aduh
Amin di debatana sumurung sian saluhutna roha ima mangaramoti ate-ate doho pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Nasugot di permingguan buha-buha ijuk nunga hudok arong ko salam tingot tamu do perai di huriana perjolo alani las nirohana sida Kristus Tuhan turu alusina sida do Kristus telah bangkit iman nunda lusia muate belum sapa dah Kristus Tuhan agali-gali do pihamu Kristus Tuhan salai Kristus Tuhan dengan penuh sukacita masih jalangan mahamu kamang do tamu kainang kiri kanan do kamu selama Paskah. Iya. Sangat luar biasa Paskah. Bahasa kepala masih jalangan. Aina di hari Jumat itu pehita tarilu-ilu di ulau nahohom di perningotan di hari hamamaten di Tuhan Yesus sudah mabiar apalagi mak pas ditiki permata di Tuhan Yesus aka jolma aka ina nama kahulungi ibana hati hai mabiar mangiking nasida mamerek si tahun di Tuhan Yesus tidak ada yang berani tersenyum sogad daholan natangis i nadiari Jumat Agung Mei aka ina penadiari Jumati gudang guna tangis dakolak kamu akainang hami aka ama pe gudang go natangis ala boha ta'auhon si taonon ni Tuhan Yesus jala hu ulang mamuse manoton na di hari Jumati YouTube ni gari jatta di ulang nahohom anggo duga kurang olo tangi sama ton alai pas di edde di dolo ke dang tartahasa behoroa ibu masa putangan nak amak teh begabi doh tiba nek tangis tong hati hai alai nang dangarok tangis Kristus Tuhan bah baing ketemu tung jawaban ni Kristus Tuhan iro marlas di roh do ita marulup-ulup di ita kamang doh tamu akena ber kamu jo nakaning aka inai manortor-nortor nasida laho masuk prosesi ala memang si Maria do takadongan na ina do na parjolo sahali sogut manuguti roh tu udean dang ama ay si Petrus duk di pabua atar Roma tu si Petrus i pelongan ko si Petrus bana buharo no angin kan dang kaama tu si ala ya kaina jadi sangat luar biasa do mari dulu kita tepuk tangan tu akain ona kamang do tamu akainang tepuk tangan itu dah disambut nak kanik tortor dang biat tok saya tangis biate dak saya tangis manortor nama bayi dah dak saya uduk be memang anggo si Maria suguk manuguti buha-buhai juki memang antara ya dan tidak do mardonga bir di bana laut tu dia ni sorong gope dala kuli sorong gope listrik sorong dope dia hati hai mungkin kiri kanan nak karab-barab dope alai laut di bana tu dia ni Tuhan Yesus lamar hua langsung si tonga langho patu pahon kebiasaan tradisi ni halak Yahudi do meminyaki alai di bereng ibana maisi nunga ngangang nunga kosong kubur itu alaba Kristus Tuhan iko sapilu jadu hamun do bainok toros sekolah sangol Kristus Tuhan alana habis amen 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 pitor jongjong kono aka ina burju di jolan mabagi lamfet sadabe ido kan ido dong go lampe pos rohamuna emang luar biasa do aka inon dan ido luar biasa nakaning memak kami gudang do narok da sugut mulu diisi sada be sada memang guk garijon mulu diisi sada be ayat tar 70 halak kami na sugut mulu diisi sada be ramedo alai akayana kota di Bukit Tunggul membludak meradu sosiat ayaw penakani holar rotu si gabila kubotro idi ruja bunamino angin naro aku ay sudi halaki masuk halaki nakina lasmar rohadesi bersyukur bersuka cita jalaido hita kamang do tamu kanang di pesta Paskah na perjoloon di paingot tita
jala disemangati hitam marhite hatani depata na sinurato ni Apostel Paulus tuhuria Kolose bidutolu ayat sada saharodi ayat 4 didok songonon asa molo nang rapamu dipahehe doho Kristus jalahi hamu maakana digijang adisido Kristus hudul disiamu ni depata akana digijangi maparrohaho kamu unang maaka na ditanoon ainung ngamate hamu jala bunido ngelumuna rapon Kristus di bagasan debata alai iya dong gabe patar sogot Kristus hangoluatai disima gabe patar nang hamu rapon ibana di bagasan hasangaponna pesta Paskah kamang do tamu akainang pesta kemenangan amin amin Kristus Tuhan. Jangan dong bedisi keragu-raguan, jangan dong bedisi tangis, jangan dong bedisi biar dot akan asing naik. Pesta haluaun, ala naung disalpuhon pesak Paskah, disalpuhon Tuhan Yesus hamateani, siak kita merhite hahehonna sian hamatean. Jala omma pesan na perjulu siap Paskah na kamang do tamu akainang hehe Yesus hita pehaduan hehe naik tu banua gijang. Amin. Amin. Kristus Tuhan. Ido, unang madok ko di bagasan rohana. Pinaboto-boto ipat dita, mamer kedua Mei. Unang ake, ko pasti doda, jala idu hamu menero Paskah waeng. Jala sadok kala Kristen do waeng merayakan Paskah. Sude do ran waeng aka wea munena so ibuka hamudo, mabain gabar selamat Paskah, selamat on, selamat an. Mar Paskah. Arung mau sina makirim, alena kan sorong makirim kue bah di wea ya teh. Arong ko kue muna dikirim molo Natal kan itur kue do selamat Natal gab uduk magaberi kue nuang song gaberi kue aledak pola wae teh dang rikot kue sialangoni alai kue hangoluan saleleng-leleng ngaro narikot dihita amin. Allah buah kita sudah pasti, kehidupan kita sudah pasti nunga disalpuhon Tuhan ta Yesus alai hamatiani siak kita marhite hakehionna sian hamatian dang bolu serot tabiak kamang do tamu akainang hamatian napa dua huni dang bolu sot tabe molotung ikko bolu sotta hamatian na perjului hobbar tuet detai na sajolma ikko mate alai nunga di bagasa Kristus kita mate jala di hari haheheoni mulak mangulu mahita rapon Kristus Yesus parohaho kamu molo modding todokta modding dongatta mangaduk tu dia do tahe di baen tu gijanggo manak tu samping badia do hamu jo tu gijanggo manak tu dopak gijanggo manang tu samping inna rebutini mamiding manak inna rebutini odo kan bidu dah akan tu mua turin rebutini siap olah ro tarompeti to hehe masudi itro hehe ibana perjulu nak tu banua gijang hita pe nangido martangiak kita ido kita hala Kristen berkau parro kamu noni parro kamu alani molo pakai leku rumah-rumah ni sahalaki air siak tangan nokkan memak tabba pojok me rumah keluarga na ipa masuki masih patuna afsu na masih patu be nangi alok mebuan inna nangi ali agak sepatu naruai do dah angguna bagaki sayang inna do apalagi cicin ngamak merku apa itu ni sayang panang gudiawo ni naka anggu tu cicini atop do ali anggu tu sepatu nanaga buruki pamasuk mai asiroha ina saya merku biasa biroha munang biasa roha munake sadok halak Kristen namate di bagasan guarni Tuhani pasti tordina nunga masuk tuban lagi jangan amen amen Kristus Tuhan. Dok semangat doi ta ai doi. Aku lagi Paskah do honot ta ya hari Minggu mula paperhaton inak padita apalagi au maragedam mula dokon Kristus Tuhan hohom ba menang gusada arum magelusi. Pasti napa padito. Ne pikiro do naik Paskah sonari na kan. Dia doamu Kristus Tuhan. Wah horoa nang japuli magelusi kan. Di sonari doi tabu do hono ni sonari tabu di pesta Paskah. Aido sukacita, aido lasni rohata. Molo sohehe Kristus akamang do tamu kenang meruah hamu hudul di son. Meruah kita maju ibana, meruah nakaning akaina sampai di son nakaningan jongjong mangedehon edde dua hali. Non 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 non.
Ya, cerita kepala ko. Hahaha, ayo. Ay agak mentel lo mangedeho ni, ayo to kan. Ay mentel mada. Ay las rohan nangi. Nan molo napotan akka parutungan akka amar pun isa proyek manak diam. Udah dah. Bah, esongon namar siul hopa. Babagi majotik. Hanom may torin akan. Kan ido moro rapota parutungan soi nama loinga hita marede ido kan nonga he Kristusi nggak be nom terus kamu soal nama rede uletan las niroha sukacita nunga nakaningan tabolus dibolus Tuhan Yesus akan hatsiti akan naporsuki jala hita pihak kamang dotamu kenang pasca mabuak kita tungolu nagok las ni roha ala nino didoko si Paulus marlas ni roha mahamu di bagasa Tuhani hulai madok itu takut pamu atau anake marlas ni roha mahamu di bagasa Tuhani hulai madok dianggo di ala Kristus astonga dang arong arsak dang marlaku di ala Kristen ngulu namar tukolisang tau ala buah Kristus Tuhan ido nunga dong jamina dinguluna molo saya hudul hamu manata dopak jolo ibere kamu silangi dang ido nakpe saya dong mersogoni roha sada dua misalnya tusi tua nama ragedai alai di bereng silangi buido magu sogoni rohanai betak nih kon ale posto rakor sogoni yang munangi holong goro hamu nato kasih tuata holong gorangi bah dia do songon naso holong go hida bah songon naso serius do holong goro hamu nato kasih tuata itu dah mulu sogoro ham bereng masilangi pasti melum bosogoni rohami alabwa Kristus Tuhan pasca mabuak kita tungolu nai baru nagok pakirimon malang pengharapan baru di bagasa Yesus Kristus gaya biarong mapakirimota molo isukku kamu itu dia dong olum sogot ikut jawab tado tu banua gijang amin iro menya dong edeta surgoi sambulota doi dangadong besia yondisi dangadong besia yondisi dang pittorido pe ittor reprenne ittor ditutup alay-ala nyom mana masih berbeda isada ina guarri pahopu nasi ayon nang ido marsahi masih ayonon modding ma Roma dongan na parari Kamis mangapuli ma madok kata ma jadorak so pinasahat kahata pangapulion basik ka ni ilu nami meneng maredehan jedehoni surgoi sabulota doi lebat dot tong arana mate kan so adong besiayo di so sidang maksud muna susi pahopuki ina kan apa nang guar ni pahopune maksudna tidak ada lagi sakit penyakit marsak kosonari maheu hosonari adok si pikiramu sonari anggo di banua gijang dang adong bay ay ngolu na marlas di rohan nama sogot di banua gijang amin Kristus Tuhan ido dang lu jabe hita di si dang adong beando di banua gijang seksi konsumsi akinangnya jangan nanti kita seksi parupuan dibilang nanti amang uluan tolonglah diusulkan ke Tuhan Yesus nanti kalau di surga dari Bogor masuklah ya nanti seksi konsumsi dah nggak dong be seksi konsumsi ayah habis dah nggak dong besi sadok marlas di roha nama sogok di Banua Gijang marolo polop nama disi holan nama muji Tuhani holan napa sangapot Tuhani so tungi suku kamu wanon manak sisi tua sektormu ayo di gedoma saya nih dok nipat ditai so tungi namu ake tak pamereng nama Parro nama Yesus pedang iboto noni alaina pasti Yesus akan datang kedua kali laho mangalap akajol mana porsiai marulupulup di Banua Gijang jala di sini nata bereng akamang do tamu kenang paskah ngolunai baru nagok pakirimo di bagasa Yesus jala paskah adalah
hal yang terburuk telah berhasil dilewati, telah berhasil dihadapi, dan telah berhasil diatasi oleh Yesus. Alani naso jadi hita marsak, naso jadi hita morong-orong, nungarong irokoni dedetei, pasok ungu tungu mi pasok. Ektor kata perintah do, kata kerja do. Paso ungu tungu mi paso. Ektor itu kan tak pola dia lek-lek. Paso. Paso ungu tungu mi paso. Anom matong kan. Alani semangat nih kan. Ektor tanda seru do. Paso. Ale mo le do konak kainor ratu do ngami paso ungu tu tornina hamu do ra nasohori dia bakilala ina baka ayom manangi nasohoro makilala daida inakan de mo se paso ungu tungu mi paso ina mahuri natong na do konak nasohoro makilala gabi muru ganongani ujung gabi merpikir jabu ai do tutu sudah mahita masih paso ungu tungu tabe amen puasa Kristus Tuhan. Ikut terus doamu ikon ikut dungo basa di hari ko paditon ali unang gabi hulani pay may mahamuake gabi so itangi kamu bisa miton nang idokon pedang didokon rupani jadi dok kamang do tamu kenang paskai nung nga dilewati Tuhan Yesus biak kana haciti nung nga dilewati biak kana maoli hamaolomi nung nga perjolo dilewati Tuhan Yesus. Nah hati mi nunga perjolo dia Tuhan Yesus. Arsak mi hoi hoi himi nunga perjolo dilewati Tuhan Yesus. Sehalinar na kaningan ido baina ngolu na marlas ni roha ngolu ni halak Kristen sabora-bora ni hamaolon na niado pamwa kamang do tamwa kainang. Ingok mak, bereng mak silangi, pasti selalu ada jalan keluar yang diberikan oleh Tuhan Yesus kepada kita. Amin. Pasti selalu ada jalan keluar. Allah sai pasti do pangalehonon ni Tuhani. Allah Kristus nungahehe. Kristus telah bangkit, kubur itu telah kosong. Allah ni didokosi Paulus, holan akan digijangi ma parrohaho kamu. Holan akan digijangi. Adoro adigi jangan iman ata tidakku setiap hari minggu au persea di Yesus Kristus au persea di debata ama au persea di tot di purbadia di dia do Yesusi di siamuni debata mangarade inganan holanima paroh kamu ni naka akan adigi jangan dang nama dokon nasoriko si pangano rikot alai unang holan alani si pangano ni gabi sudah tomartangyang. Ayo ke Tuhan Yesus dah nanti kina nyujunan si buli si bana buli selama ho dada hola siar roti hanguluan di jolmada alai sian hata nah haruar sian pamangan ni debata idu hanguluan uji do Tuhan Yesus rikot do arta rikot alaya ami do ke Tuhan Yesus lama hubulis dang artai nabuhi mabek kita marsonak-sonang rikok do arte alani do hito kumlau-lau rikok do hasang apa nih rikot alai dan gabi hasang apa nih dan gabi tujuan utama pasang apa debatado di jauh kita asa marsangak debatai merhite pangulota sigano pari amen alani do mula mangak kita iko martangiang ido dangi manang ide kita tukso posto roha mangato si panganon hirana merdosa do pakilalan moloso ditangyakon songon diro roha mate bay matangyang ibah inna adi pertangyang ape wida songon diro to martangyang ko ale molo lapet tutoro torjal tupedo amat ale molo migomak tu gijang bay matangyangi ape ngat tongarung go piring ape migomak go bay mak basi tuima inna perjawi pe meseda itu gado mesai situ martangyang alu je bana marageda itu gado pe situan ale toy matayate dapat tinglas roha Kristus Tuhan iman merlas di roha marulu-pulu pakai pasang apot de mata molo adongar tam pakai pasang apot de mata dingot tamu do pese kantang beras nata taruhoni
Itu dia horoi hari kotan na di arong ko alawan yan no mangurupyak kana pugus. Ale unak pula mabiar ho kamang do tamu akenang. Dangarok kepeng muson nari marsoko tarong doi. Amen. Badir amen munai. Amen. Jangan pernah ragu, Tuhan itu kaya. Ayah horoi bana do nama no pasaluhuna. Esa guru di bana do. Mamora do Tuhan ini. Namora tutu. Arong gede kan? Olah lima, berkamu na bukid deh. Namora ayah haruan na sodo. Itu hani. Ale arong ko jol mo nalani hepeng alani arta arong dia merminggu peda, martangi yang peda, merhua peda unang. Mulai lewat debata tu ho kesempatan nak kamang do tamu kenang maniup hamoran nuaing puji matuhani dok mamauliate. Kristus Tuhan. Kristus Tuhan. Itu. Sementara do hamu maniup hamoran munaida. Dang buanum mui mate. Berek kamu akan amore. Arung ibuan. Tak ibu tahane. Aru kari depositone. Amoding biamat da jeru nang namora zong ipuang. Itu ribu dobang depositone sekian M. Do dikubur indakan. Badau. Bahkan alana tinggal hume ulu berbeda ya anak kon nanangi. Bidu dah. Akan atau rastai bahi tapi haduan. Dang buanut tai. Ego kuartat tagok hudon pigi jauh munai kainang hudon balanga hudon dua balanga rice cooker arope galas piga biji noni sedok bala hepek kunat tongani hepek kun sidi nangi piring nengak apalagi kainon dang puas hola salusin piringa asing go piring siganu pari asing go no piring lawarisan asing go piring moloro hula-hula kan itu piring no belga matongani agak tipis maloro na yang jol mainangi belga alai tipis molo binani dahan buri turmedabu turlicin nangi alai adong gosongon na met alai bagas tutor nangi bui pengisian di dua piring bas komuna piga do takkan asing nai bukan hanya diukur dengan uang. Jadi mulu dilihat di batas yang layak kamang dah, dotama kena kesempatan di kita maniup hamorau ni, tapa sangat madebata, tapuji maibana, tadok ma mauliate, tu Tuhani, ala ibana do sumber hanguluan, saina digijangi ma parroha kamu nasi Paulus, jala akan digijangi ah kamang dotama kenang mangulahon holong ni roha tu dong ajolma, amen, amen. Alani kodohonok kurom lak muruk petan nok kamu tua petan nok pola baik jalang kiri kanan dok holong gorohak kutuho tole jalang ale molo na maramang bau marinang bau nah ate beta rapudul noaing na marinang bau na maramang bau unak pole dokon holong gorohak kutuho sotungin nate holani pe pasutung gabe salah pangatusionan non. Ba memang ido kita, ikom masih haholongan do kita di bagasa Kristus Yesus. Amen. Amen. Ba ido da silangi. Ai ido pasca hola tangis sita dan piga ari-nari. Itormekel lo. Ai ido dah. Nari Jumat ido. Moki-hoki kita. Guranggo. Merabi nabirong. Noaeng. Guranggo merabi namotar. Sukacita kan itu sukacita nama temulon awatar sukacita rolas di roha ainunga salpube arsaki hati dan pikiran kita selalu terpaut kepada Kristus yang hidup dan kehidupan bagi kita jadi tu hatta Yesus itu apa yang nguluat di hita kamangda do tamu kainang karena kebangkitan Yesus kita pun akan bangkit pula untuk melawan keinginan-keinginan daging untuk melawan kemalasan bangkit untuk menjadi inspirator pengharapan bagi orang-orang yang hampir berputus asa. Ingat tamu subuh namar neheti dang diitupi Tuhan Yesus itu na di hari Jumat ikan subuh namar neheti artinya seseorang itu yang hampir-hampir putus asa dang langsung ipamati banadao alai diangkat kembali jalai dohi takamang moloro Yesus di hahehion nai
gabi tubuh di hita pakirimon tugas terdoneng akamang dah dota mua kainang gabi inspirator diberi kodong ngamu songon na neng peut ngoluna berputus asa dot akan asing nai tampillah kita asa margogo na sida mose mamereng silangi manguruti perdalanan ni ngoluna itu tugas ta di pesta Paskaon asa margogo akadong atai ho au kita sude rak margogo di bagasan Kristus Yesus amen lap sude marlas di roha dang gale-gale bedang arong nasa marsa bedang arong nasa bertukulisang semua hehe bangkit ilo na hehe dakola dungo di dokot daong molo dungo boy do hola bolang si malolongon alay anggo pamatango sa piak-piak o molo hehe dakola si malolong alay pamatango pe bangkit berdiri melakukan aktivitas ditaulah may aktivitas tay do denggan marsogo do sa minggu 7 di bagasan hapor siao molo di HKBP arong go pesta Paskah paduahon Roma mersogot jam 7 borngin alay somal mak mulu sinukun ay pasang Roma pesta Paskah paduahon ay madamak paditanami hau coba jona kanya maburu alay macet nato dang binoto macet itu di diro naikan macet itu ngadalad do manang na macet di pikiran manang na macet di haringgason alay manang dia pe ingot tamu mersogot adong dope Paskah paduahon bahasa horwa belga do Paskah dak kamang dah belga au dok nakaring anggo so hehe Yesus tak sau melua kita ala na hehe do Yesusi kita ini menjadi orang-orang Kristen orang-orang yang berpengharapan orang-orang yang sudah pasti jadi hamu akan arona ngison akan pasti do perngulu ta saluna da ikut tu banu lagi cangku hita saluna amen amen bercanda na tari sada ina tu pareses distrik Saprusia Bekasi Mula masuk kan namak pareses nami dokot Tuhan Yesus ida Yesus ingot inangod dah boru ado nang goin na sudiru kita masuk inangin akan olo betak perjulan do paresesi masuk tuban wagijang usipot Tuhan Yesus inangat do pisaranai inakan inangat ima jo pakirimon ne anggon ruas ni bogoron dak pola huhu sipok kami Tuhan Yesus alawa ayalung ngabe haduan di si idaon masih paida mahita sogot di banu agijang di bagasalas ni roha amen amen itu dak pola rohonom muna padita na babati padita anor ri dang harong etto didok dia detai sai masih paidaan idok dang idok sai masih pakulingan dang masih pakulingan keduakan alai masih paida kita tak mak adong kuisan namartaki nama sahai nama dokon moho dorohaku tikimar drama nyat dua pihak kainai nama rede banyak dua pihak situ na tikina madalat durung-durungi nyat dua pihak ina na padalat durung-durungi nak pedak situ ibana nyat dua pihak kaamai banyak dua pihak kalansiai masih paidamai tasoko di banu agijang alaniaha karena kita percaya kepada Yesus Kristus amen imak kamang do tamu kenang di pesta Paskaon marlas ni roha mahita marulupuluk mahita ala nunga adong tuhata Yesus namangalehon pos ni roha di hita doh namangalehon hanguluan si ganupari amen mauliati matuhat di pesta Paskaon di pengoto hami asa marlas ni roha jalahu parroha kami aka artana di banua gicangi ima hanguluan nasora sudah na pinarademi nunga hehe hoale Yesus ido nahu pesta ho kami hami pegabe hehe marlas ni roha marulupolo pinuji magwarmu patau mahami Tuhan makanguluhon haheheon mi agabe ido nang haheheon nami dohot hamonangan nami akaruas munaromar minggu di tikio Tuhan tok mana sida marlas ni roha marpakirimon na mangulu rapok ko ale Yesus sudiak kaholso biar dohot akan asing nei bolong siap perngulon na ala nungga digati hokko doh las ni roha pasu-pasu makaruas mo Tuhan saya rung bedu si pikiran ni holsona ho mana toktong manggati ni doh las ni roha doh manangaka yanak ko ni ruas ni huriam na berkebutuhan khusus na marsahit di bagasan
perawatan di jauh menaksi di rumah sakit. Imanyonya sinaga boru silalahi, amang MT Pajetan boru berutu, Dina Huta Barat, nyonya Situa ST Huta Galung boru Siregar, Santi Sitorus, nyonya sinaga boru Panggabean, nyonya Napitupulu boru Sinaga, amang RBM butar-butar inang boru tabbut doho tak karuas nasingnya Tuhan naswagorak kami ganuk mersada-sada ali Yesus tuk doa sini roham mangalehon hamalumoni nunga hehe ho ali Yesus ala ni pastoro hanami nasida petok tong di bagas sapak kirimon hehe majalo hamalumon doh tahi pasoni sakko doho tak kana berkebutuhan khusus pasu-pasu nasida saluhna atong mulate madiho Tuhan di pesta parheheon nyak kaparupuan di tikiom marlasti roha marulupulup nasida alani pasu-pasu makena namion jala tuk doa sini roham madongani mangaramoti nasida saluhuna jala di pesta parheheonot di lasni roha nasida Tuhan toktong manasida makirim di asida ho tolong ni roham atok pinuji maho ola nyoro di saliling-ililingna di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami amin. Tajak ko mahatani debata marede hita laos tapasah ma piliat. Nunga he Kristus sing ha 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 haleluya sian amateani ha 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 haleluya Parakitan Tuhanku ha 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 haleluya tanoon alusima ha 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 haleluya Sikopang kokong nai ha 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 haleluya Kong hamunangan nai ha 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 haleluya Sondang haluang unik ha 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 haleluya Pahati hiur dalatai ha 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 haleluya Tartamana rokui ha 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 haleluya Dibaik Tuhan Yesus ini ha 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 haleluya Dunga ungkap surgawi ha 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 haleluya Dihina hati nobus nai ha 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 haleluya
mabuwarnai, haleluya. Bain hamunangan nahi, haleluya. Manodai ngolubi, haleluya. Raja Angoluwani, haleluya. Nasun pinagogowi, haleluya. Jaluma pujianmu, haleluya. Nangulungi rohaki, haleluya. Nungahe Kristusi, haleluya. Sian hamateani, haleluya. Perlangitan Tuhanku, haleluya. Tanoon alusima, haleluya. Sikopakongkong nai, haleluya. Kong hamunangan nai, haleluya. Sondang haluani, haleluya. Patihiyun dalanai, haleluya. Tertabon darahku ini, haleluya. Di bait Tuhan Yesus ini, haleluya. Dungamu kap surgawi, haleluya. Dihina nobus nai, haleluya. Monang do Tuhan nai, haleluya. Talu hamateani, haleluya. Magono sorong nai, haleluya. Alamuna Tuhani, haleluya. Sangama di Tuhani, haleluya. Puji mabuwarnai, haleluya. Jongjong mahamu salhutna.
batangnya kema piliata ale de batama nami na di banua gijang hodo haroron ni saluhut silol lehon nadinggan do nasa uli basa nama uli utus hupasat hami masian nani lehon mitu hami pilian nami tuho sai jalo mai gabe uap na hutsus di jolom pasu-pasu mai jala ramoti asa huparhasiak kami pilianon pati bulho karajom di tonga-tongani huriam doho di portibion buhay maruhanami marhite-hite tordim asalam hutadahami gudang nisileo lehon mitu hami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale Tuhan debata amanami jala para siroha mauliate marohanami jala pujion nami ho ala naung ditubuh ko hami padua halihon siag gurang ni asini roham tu pakirimon na mangulu marhite-hite haheheon ni Tuhan Yesus Kristus yang namate nunga gabi si palua jala si pangulo anak mi di hami jala ibana Tuhan nami ibana ulu nami si ihutonon nami namarlas ni roha do hami nuaing marningot haheheon nai nunga talu si bolis talu hamatean talu banua toru dang mabiar behami mida hamatean doho soropna ay nunga monang Tuhan nami ulu balang naguguy ibana do manugihok kami sian hamatean tu haheheon sugut alaniu bain hupangido hami say asi maroham patu gumaha porsyon nami maniuk barita nauli asa unang ganggu rohanami di nahubulus sami hamateani sai sungguli marohanami doho rohani dongan nami asa rap hehe hami sian parrohaon naburuki asa tarulaho kami paranginay baru sai pasu-pasu mahuriam dohot parbarita nauli nama maritahon haheheon ni Tuhan nami asalam tarsunggul akka na pedem roha jala hehe siad dosa nabi sai papos marohanami makaporsiay nong mardami jala mardomu hami tuho alani pardengganan na pinatupani anakmu say pasabam jala pamalum marohanami top pamarohanayas dohot toddi na marsihoho di bagasak kami asa tarhajong jokko kami naong pitor hami alani hatigoran na pinatupani Tuhan Yesus Kristus say sungguli mapakirimon na mangulo di hami asa tarapul rohanami marningot akka dongan nami naung jumolo ni alakmi jala asa tarapul rohanami manaon si taono dia siang anon saya puli maakka na matean na dangol na pugus na somarina akka na mabalu doho takka na malungot tu banua gijang marhite-hite haheheon ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen aliaman namin na di banua gijang sa pinorbadia magwarmo say Roma harajom say sao malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang leho matuhami sa darion hangulua siapari say samadusa nami songo panesa nami di dosa ni dongan na mardusa tu kami unak kami togihon tu pangujunan palua mahami sian pangago
di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaorhon ma damena tu todim. Amin. Amin. Nungahe Kristus